vivos igual que un niño, te pide con cariño, ven a mí y abrázame, porque te quiero. Hindi ka pa inaantok? Oo. Iba kasi yung oras dito eh. At saka, maganda ang Barcelona lalo na sa gabi. Kaya hindi ako aantukin. Al llegar la madrugada, mi canción desesperada te dará la explicación. Te quiero, vida mía, te quiero noche y día, no he querido nunca así. Te quiero con ternura, con miedo, con locura, solo vivo para ti. Yo te seré siempre fiel, pues para mí quiero en flor ese clavel de tu piel y de tu amor. Vivo igual que un niño, te pide con cariño, ven a mí y abrázame, porque te quiero, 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 y hasta el Hoy, gumising ka na! Tumayo ka na dyan! Ipapasyal mo ako ngayon, di ba? Kaya bilis tayo na! Ano yan, ay, naantok pa ako eh. Ay. Gumising ka na! Mamaya ka na lang matulog. Sige na! Antok pa nga ako. Wala akong pakialam. Gusto mo ba talaga ako magising? O, payakap muna. Ay, bitiwan mo ako! Ayoko! Ayoko! Dali! Ay! Ay, nako. Tingin nga. Oh. Gross nito. Tingnan mo. Ano yan? Ay, ang daya-daya mo. May utang ko strawberry sa'yo ah. Huwag mong kalimutang ibalik, ha? Oo. Kasama pang buhay ko.
Ha? Spring of Cana. Inom ka. Ayoko, madumi yan eh. Hindi, ano ka ba? Konti lang naman eh. Ayoko talaga, hindi naman ako nauuhaw eh. Ang sabi dyan sa libro, kapag uminom ka ng tubig dyan, makakabalik ka ulit ng Barcelona. Nakainom na ako. Kung ayaw mo, edi wag. Mag-isa ka na lang.